Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ba Lungu bena mano tabakwata. Ba Lungu nzeru zeve mulibe imwe. Mulibe nzeru wa Lungu imwe. Eh? Mwaya kolongana nga press briefing ato eh, eh democracy balefu abatupoke. Ba Lungu ya useless. When you had power within you, imwe alungu imwe mwari abene abena Fred Membe mulelelira to bese mwikatane minwe bambe nitfi abantu bamufipuba. Eh, Fred Membe mwari mwisalira mwari mupawa imwe mwari mupokerera ama business kumwisalira yonse ama business Fred Membe. Eh? Leo authority mwakwete mwalaisalira abantu ama business imwe balungu lero imwe ama business yenu achilya lebomba labana benu are operating freely. Eh? Mleba if there's, there's no democracy here, are you sure balungu imwe? Balungu you need to be serious. Eh? Ubu afya ni mbimu na mukolo nga mulenda na abantu. Mwisa na mnu ama Jameson nga ya mikololo mwaisa. No, you need to be serious you balungu. When you are in authority, when you are at power, balungu mwalisere ama news, ama news like wa Prime TV mwalisere ama radio station mwaisere yanga. Mwebalera ndatawe there's no democracy. Imwe na jogging muleya uluchero mwafuma mwele chana chanta ma slogans. Balungu umuntu umbi ukuchitefyo during your leadership it was difficult. Let me remind you. Balungu you use the police nokuya ingisha echechu kuya toba ulenganda yako. Imwe balungu tapaba tabato wapo nenganda ka grind ka iterera fipa gate na cheche mulandu iche cha kumwe nuko naba kashibe nuko nabe po babo. Eh uko musungisha nyen pia jakuiba tatwaliko. But lero imwe mwaisa mulelile wu wu mule bulubusa. Aha balungu get serious. Uh, this country is not for comedians. Hmm? Echo toa mitamfishe kumifumia pampando is because of this behavior alungu. Eh? Let me remind you alungu mwe. Eh? When you are in power, cadres used to beat abantu ufere charedi chakufara charedi yali mulandu. Imanda abantu bali ku graveyard baombo kubomaula. Eh? Lero mu balungu mule but there's no democracy. Balungu, which democracy do you want? Tell us. Hapa pandu mulesa baira mule pangana ma press briefing balungu. Eh? Your fellow leaders ngabena HH bakamgwiri balomu afulire fya kufuala abakashi babo kubafulire fya kufuala no mwana wabo kubashala fye luno. Ero imole imole ndati tamuli democracy. Ba Esther tabara bafura puno kubafura. Umwana wenu uri atatura mfura puno kumufura fwe bekala chalo. Ero mulanda tabawa democracy. Balungu ichi ndikeni na mukula. Iyi ni nshita nombe ya kuikala ngomu fyashi. Noti behavior mule chitea matotoli. Kuleni balungu. Balungu bena mano tabakwata. Balungu nzeru zeve mulibe imwe. Mulibe nzeru walungu imwe. Eh? Mwaya kolongana nga press briefing ato eh, eh democracy balefu abatupoke. Balungu ya useless. When you had power within you, imwe alungu imwe mwari abene abena Fred Membe mulelelira to bese mwikatane minwe bambe nitfi abantu bamufipuba. Eh, Fred Membe mwari mwisalira mwari mupawa imwe mwari mupokerera ama business kumwisalira yonse ama business Fred Membe. Eh? Leo authority mwakwete mwalaisalira abantu ama business imwe balungu lero imwe ama business yenu achilya lebomba labana benu are operating freely. Eh? Mleba if there's, there's no democracy here, are you sure balungu imwe? Balungu you need to be serious. Eh? Ubu afya ni mbimu na mukolo nga mulenda na abantu. Mwisa na mnu ama Jameson nga ya mikololo mwaisa. No, you need to be serious you balungu. When you are in authority, when you are at power, balungu mwalisere ama news, ama news like wa Prime TV mwalisere ama radio station mwaisere yanga. Mwebalera ndatawe there's no democracy. Imwe na jogging muleya uluchero mwafuma mwele chana chanta ma slogans. Balungu umuntu umbi ukuchitefyo during your leadership it was difficult. Let me remind you, ba Lungu, you use the police nokuya ingisha HH ukuya tobaula ing'anda yakwe. Imwe ba Lungu tapaba tabatobapo ne ng'anda ka grinder kaikelela fye pa gate na cheche mulandu iche icha kumwenu uko nabakashi benu uko nabepwa babo, uko musungishanye mpia shakwiba tatwaliko. But lelo imwe uko mwaisa mulelile wu wu mulebulubusa. Aha, ba Lungu, get serious. This country is not for comedians. Echo twamitamfishe kumifumya pa mpando is because of this behavior, Alungu. Let me remind you, Alungu mwe. When you are in power, cadres used to beat abantu ufwele fye charedi chakufala charedi yali mulandu. Imanda ku bantu bali ku graveyard baombo kubomaula. Lero mu Balungu mule, but there's no democracy. Balungu, which democracy do you want? Tell us. Apa pantu mulesa baira mulepangana ma press briefing, Balungu. Your fellow leaders nga bena HH bakambwiri balomo bafulire fya kufuala abakashi babo kubafulire fya kufuala n'omwana wabo kubashala fye luno ero imore imore ndati tamuli democracy. Ba Esther tabala bafula puno kubafula umwana wenu uri atatura mfula puno kumufula fwe bekala chalo ero mulanda tabawa democracy. Balungu, ichindikeni na mukula iyi ni nshita nombe ya kuikala ng'omufyashi not behavior mulechite matotoli kuleni. Balungu, Balungu bena mano tabakwata. Walungu nzeru zeve mulibe, imwe mulibe nzeru. Walungu imwe, Mwaya kolongana nga press briefing ato democracy balefu abatupoke. Walungu ya useless. When you had power within you, imwe Walungu imwe mwari abene abena Fred Membe mulelilira to bese mwikatane minwe bambe nichifya abantu bamo fipuba. Fred Membe mwali mwisalira, mwali mupawa imwe mwali mupokerera ama business kumwisalira yonse ama business. Fred Membe, leo authority mwakwete mwalaisalira abantu ama business imwe. Balungu lero imwe ama business yenu achili lebomba labana benu are operating freely. Mle, but if there's no democracy here, are you sure? Balungu imwe, Balungu, you need to be serious. Ubwafya nimbi muyana mukolwa nga mulelanda n'abantu mwisa namunwa ama Jameson nga ya mikololo mwaisa. No, you need to be serious, you Walungu. When you are in authority, when you are at power, Balungu mwalisere ama news like wa Prime TV mwalisere ama radio station mwaisere yanga mwe balera ndachawe there's no democracy. Imwe na jogging muleya uluchero mwafuma mwele chana chanta ma slogans. Balungu, umuntu umbi ukuchitefyo during your leadership it was difficult. Let me remind you, Balungu, you use the police nokuya ingisha HH ukuya tobaula eng'anda yakwe. Imwe Balungu tapaba tabatobapo n'eng'anda ka grinder kaikelera fye pa gate na cheche mulandu iche icha kumwenu uko nabakashi benu uko nabepwa babo, uko musungishanye mpia shakwiba tatwaliko. But lero imwe uko mwaisa mulelile wu wu mulebulubusa. Aha, Balungu, get serious. This country is not for comedians. Echo twamitamfishe kumifumya pa mpando is because of this behavior, Alungu. Let me remind you, Alungu mwe. When you are in power, cadres used to beat abantu ufwele fye charedi chakufala charedi yali mulandu. Imanda ku bantu bali ku graveyard baombo kubomaula. Lero mu Balungu mule, but there's no democracy. Balungu, which democracy do you want? Tell us. Apa pantu mulesa baira mulepangana ma press briefing, Balungu. Your fellow leaders nga bena HH bakambwiri balomo bafulire fya kufuala abakashi babo kubafulire fya kufuala n'omwana wabo kubashala fye luno ero imore imore ndati tamuli democracy. Ba Esther tabala bafula puno kubafula umwana wenu uri atatura mfula puno kumufula fwe bekala chalo ero mulanda tabawa democracy. Balungu, ichindikeni na mukula iyi ni nshita nombe ya kuikala ng'omufyashi not behavior mulechite ya matotoli kuleni, Balungu. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpondo. I love you, peace. I gotta go.